Ketien ke jong blei ke ong. Tu wat pi yo try but ika bor jong u. Wat ika khmat jong u. Hala kesngi. Tu ini duai. A try bu blei pa jing bahabening. Ni khat ika jing don jome lembat ngi lembat ika bor jong jing mani ba jing shakri ke jong i me. La hangnu bengi don ai ngin snow ika jing don jome lembat ngi. Ya lam ke po benang saat nama huji sungi pan. Amen. Naga bentah juga balang Presbyterian Light Mkra. Sa isian pat nga priang subhay pi ki para bangit ki ba iit ki jongi. Ki ba naka balang jongi ba ki we pat rut ki balang. Ki bala ba niya pet lambat ngi. Ya kani ka program online service ka bala penbet ka balang. Kung mau boleh ulak kerhui ngi lamba ki benang ki belalet. Ki marta tiyan unkir kuru ingi. Hakani ka por ka bentah. Ba sa isian nga wer pi ba niya snot lambat ngi. Habaro ki benta jong jing shakri ka bangin yo ha kane kano phai sngi ngin batengi ka jing shakri jong yu blai da ka jirai ka ba sauspa saupusan Try Jehovah, pilgrim lang by kapeltain, lang at Lord, mamito I born, in yanga dati isnay, kat bangaim, kat bangaim te atelajing I ay te atelajing I ngandi ka jing im lay lengan om slian shu I ngan bam namana gospel baduk buka jing imru kat bangaim ngan om tengan om siliang syur ngan om tengan om siliang syur anda boy I rode wa Jordan jing shepting what I can want leng bajing at felong itrim Jisuan mame bantan Hallelujah Hallelujah Junom long hari kanan Junom long hari kanan Kajing puli na kaktiin ka jong blay. Kalong na bro artili ki testament. Na ka testament ka barim nan puli na ka sam ka bashis pa lai. Ka dekat ka bah kat nyo. But na ka testament ka batmai ngan puli na ka shiti shakinong room. Kalong ka basan ka dekat ka bah nriyo hadu ka dekat ka bashipo. Kiktiin jong blay ki ong kumni. Henry ka jingis na utray kalong na bom jukut siya bom jukut ha kita kiba syep tiing yu bat ka hok jong u ha ki khon ha kita kibar khi ka jutang jong u bat ha kiba kin mau ki hukum jong u ban le yaki
Namaru Chris menbangi dang long ki batlot bor. Hamar ke babiang ke ya. Layap ya pli ya ki bam riblay. Namaru om judan uban yap ya pli ya bohong. Henry letsi dan uban denut wat ban yap ya pli ya bahas bun. Henry ublay upen isyan na ya laka jong ke jing it changi. Ha kaba ha bangi dang long ki bapom. O Chris ulayap ya pli yangi. Te kam tam shibun. Haba mentala pen kesaningi deka senam jongu on pen emingi da u nagata ke jingbitar ublay namar lada menbangi la long kinong shun la penyesuk no yengi bat ublay da ke jingyam ukhun jongu te kham tam shibun haba la penyesuk yengi on pen emingi da ke jingim jongu ublay kur khui ne ba puli ba shashkor ya ka tien ga bakhut ke jong ublay to inilit shublay haki jing duai. A tribe of Blake Pa jingi bahabling. Ni wan bandam ki kejat ki bakhut ki jong me. Na po kan ka yeng ka bakentang ka jong me. Haki ka por kan rat ka bengiyop an penlong. Ya kan ka jing mani ba ka jing shakri ka jongi ya me. Haki beningkong ngi aingu ya me. Ba me milong u Blake jongi. Ba ngi ong ku kan rat ba don shu ki we pat ki Blake lat tang ba me. U balong u Blake jongi ken. Ubat sngobra yaki yam ki jongi, bat sngobang ban map yaki pop ki jongi. Habang iwan kumni ngi pla ko kanrat, bangi long ki nong pop ko try. Ki ba bon sin ki pon so si yema. Haki kam ka bangi le, ki kitien ka bangi kren, ki jimu perkat ka bangi perkat. Haka batip bat ka bam tip. Bangi tip ti kena kanrat, bangi mla ban buri ko try. Yaki pop jongi nak mat ke jongme. Bakum ta kanrat hakene ka por. Ngipan mahap na me kini ki jing palat ki jongi baro banga duai sa isen ba me mensat ingi ka snam ukon lang brot jong me kanang bangila ban long ki babit banuan hajan bara senda jong me ublay ubakot habang iwan kum ni aingu ime bahwa hapedeng ke jing telot jing dunah jong ke jing im jongi wat hapedeng jong ke jing long pop ke jongi mi ihit yengi ko try mi kerku yengi ban ngi ong ko try banginang long kum ni ko bangilong de namar ba ke jingai ke jong me ke dab yang yengi ba kum tangi pen pau ke jing sngongu ke jongi ya ke jing bha ba ke jing sen ke jong me na ke benta jongi shimet ki yeng ki sam jongi bat ke balang hi barok ke we habang ngi dan magata ke bokum gini ke por ngi wan ban penher ke jing duai na ke benta ke balang ke jong me nang kerku konrat ki kam ki babon ke baka balang ke don kam tam mi ke jingel hap mi ke kerteng ke badon bor ke jong me lamba ke jing tre ki mission field ke per Punjab Odisha ha milan ha nartiang ke jing tre pering ki non khasi ba ki we padru ki benta jong ke jingel hap men kerku ko kanrat ki missionary ki mission worker jongi barok ko try bakin seriem ki apostle men hendai ko try ba baki rong ko ki yeng shi ko ki yeng ken pin plo ik ding jo men sim ko joma ngi wan ban duai ba men kerku ya ke committee balang bar ko we nang te song ni ke jing e ke jing long ko we dang a jing start dang a yeng ki jing tho pau ki batmai banginang la ban le ki ki ba kraw na ke benta ke burom ke joma ngi duai ke kundra bihit ikirim pe ying kristan baro apo jong ka balang pen em ko try ikirim pe ying kristan namar ngi tip tikna bahwa ki ying kristan ki em ka balang ka em kerku ki kime ki pa ki ying kesem ki jong ki bakin pendep hok la ka kamram kum ki kime ki pa kristan hoi kan rat kerku ko try ki khon ru kin long ki khon kristan ki basisha ki bariu blai ki long ki jing skobha e ki kime ki pa hoi irap kan rap ki ying kristan baro kan try ki long ki ying ki badan ka jing shngan badap ka jing in try kini ka por habangi don kumni ni penher ke jing duai khmat ke jong me ba mem skobha ban kerku ko kan rat be yaki tenat terkam ki paper jong ka balang kerku go try nado ki jeseng ke ki jeseng samla baki we patru ki bentah jong jing shakri pangilang la kan rapan pendap ya ka jing khot jome hasla jong ka perthai habangi don kumni ngi aingu ya me ko kan rat na marwa memela ngam iki jing duai ki jongi aka bangilala ban yo vaccine kan rat bangila ban ya da kan rat na ka jing bit unu khniang jingpang COVID-19. Tribe ihit habang idan kumni ba memen skoba banang kerku ko tribe ihit. Ya ka bor sarkar ket kirpang ya tenat ka kot ka khia ko try. Ba ki lahapan pen state panon pendep ka benta na ka benta ba
bangila kan rat ban yo ik jingyada nau niu na ka jingipet jonu khniang jingpang ngi duai khmat ke jong me ba me men thang no kun rat ka bor ke jong me yunu khniang jingpang ngi duai khmat jong me namta ki ba pang ki ba shitom ko kun rat bi hin ki ba don hospital ki ba don haying kner ka ti jong ka jingpen khya ke jong me haki ko try ba ken tip kan rat ba me long blay ba baro ka long ka bala khmat ke jong me ko try o ngi pen her ke jing duai ha ka por ko kan rat bi hin na ka ta ka sarkar ba ko we kur khu ko kan rat dang ai jik start but kham tam bo haki ka men sim jo ka jing shap ting ya me kan rat khnam ki la ban lat kan rat na ki no no ki kam snio na ki no ki kam kan rat ki ba persha e ka hukum ba ka an ke jong me khnam ki la ban ya lam ni ka ri ki jongi ha ka jing roi jing pa ban rat ding khong ye ka jing dok ka jing bi ka jing sat din hoi kan tam ep ngina la ban money but shakri like lut ya ka kerteng ke jong me ngi duai ko kan rat khmat ke jong me ka ri ba ka jaj ban riu ke jong ngi ko try o ngi IT ha me ko kan rat me men le isin e yengi ki challenges ki bon ki jing e ka bangi bon kan rat ka bangi kendok ka jaj ban riu ya da ma me kan rat yengi kum ka jaj ban riu hi barok ka we try ba ha ka ni ka por si sin yo ban IT ha me ye ka ni ka jing shakri ke jongi ya me ko try ngi duai ba me men lam yi mo men sim ko ke jing roi ka bagin su sngo ko ku bor ka tien ke jong me kan rat bi he kan long ka bala pendap tu men sim ko jong me ka bala pensle na me ko kan rat bi he kan ma long ka jing ku ngi lang baro ya lam yi si sin pat la mo men sim ko jong me ker pang lo jong shakri jong me ban pendap ya ka benta jong ka jing besai ka tien jong me shashkor ba pediang jing duai na ban ni barok ngapan yo pediang hiru ha ka kerteng ka ba don bor tam e jong nong pen im jing Jesus Christ amen ngini poi shan ko pa ka benta jo ka jing shakri jong yu play ha ka bangin yo sngono ya ka jing roi ka bakirpang na iwi pat ikun samna jong ka balang Miss Rijuban Taryang kumtang kerpan i Rijuban Taryang in sobha ban shimno ya ka benta ka jongi You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul rests in your embrace. For I am yours and you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you've never failed and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the wave. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours and you are mine. Oh, you are mine. Spirit,
deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. I will call upon your name and keep my eyes above the wave. My soul will rest in your embrace. I am yours, you are mine. I ai kublay ya iriju bantaryang nam ta to ke jingruai ka basngot hyang ka ba amin sim na ka benta jong ilang baro ublay nang krukhui phi ba pinang it yo jisu malagasngi ngine poino sya ka benta bangin yo ban shashkor no ya ka kubor ka jingsalok na ka tin ka bakhut ka jong ublay but shwa bangin ya chakman to ngine let si sin shublay ha ka jingduai ken rabi nga duai pa memen ngi rap ingi ki ban ngap ikaktin jong me bangila ban ngotho ya ka jingjilio juga ktin jong me ban pediang ikaru ha ka donut ke jongi ban pentri kamika ha ka jingim jongi ke man ka sngi ya rap lo jong shakri ban keren ikaktin jong me ulong tang unong pop uba memelama eu baki eke ke bon keren ni ka por kalong ka bala pensle du men sim ko jong me atu keren bajamnu Jisu ki ten jamelong so na marau Jisu ngapan kini baro. Amen. Menta kesngi kini kakat sau tarik Februari bat kapertai baro kawai kiriki kini kesngi kum ke Valentine's Day. Ka theme jong kini ke jingriki kini syapang ke jingi it lani ke jingi it. Dan bon tili ki movies, dan bon tili ki cut ki bat ho syapang ki kana jingit, lani ki love stories. Nadu Romeo and Juliet balat ho di William Shakespeare, hadu Anna Karina balat ho di Leo Tolstoy, Pride and Prejudice Jane Austen, bat ki wei. Andai kadan ka wei pat ke jingit ho kana, jingit ka bal record hakaktian ublay. Ya kani ka love story lat ho ya ka haka kitab Hosea. Ini sedang nak banginnya pechwa syapang ke kitab Hosea. Ke kitab Hosea kadai ka wei na ki kitab ka bahap haka thop kitab kinong itu lupa. Lat ho ini ke kitab do Hosea unong itu lupa haka senam nyospa shipo haswa ka jingwan jong Jesus Christ. Na ki kitab nong itu lupa baro kani ka kitab ka ba compare namar ba unong itu lupa Hosea uya thu ya la ka jong ka jingsham ha ka jingim ka jong kadan tangkawai ka thim la pipule ka kitab Hosea ba kata ka thim kalong ka jingkhat ban paino shaublay tungin ya pateng ban pet ya ka background jong ka kitab Hosea hakalanong ka baningkong bat kadekat ka baningkong unong itu lupa Hosea itu lupa hakapo jo ka jingsin sha jo kinigisim harum hakahima Juda udon sim Uzziah Jotham Ahaz pat Hezekiah nadu ka snam nyospa khandai po hadu ka snam ndrispa prapundrio hashwa ka jingwanu Jesus Christ hakahima Israel la sinsha du sim Jeroboam ubaar Lalu kesenam nyospa prapuar, hadu nyospa sanpulai, haswa kejingwan Yesus Kristus. Kejing itu lupa jong Hosea kakam day ya kehima Israel ha kejing sensyar jong sim Jeroboam. Kabah kata kepor, kehima Israel kedan setang kendiat por bahkan sakelon no kram sisenan. Usim Jeroboam baar, udah usim ubah nyaw.
hashwa jong ka jingdu no ka hima Israel. Haka jingsin sha jung siem Jeroboam ubaar, kaladan sibon ka jingnong roy jong ka hima Israel. Henry haka juk kapor ka danpat ka jinglong jong ka jingle persya jong ki kon Israel. Katukan ni ki jinglong jong ki. Larangi paj ki imlang salang kaladan ke jingbam sap de ki nong yalam ke jingbam scam bat ke jing herdor jong ke jinglong jong ki long ying long sem ke jing yang herdor haka akor ke buram kiu kadan ke jing kiu jing jersey haka kam sniu ke kam auria kadan ke jing ya per ha pedengu beduk bat ubarius pa. Larangi pai pat sya ke jingeng Kadang ke jing nang kiu, ha ke jing mani beli tau. Bat ki lingdo, ki klem la syu banyalam mi ki kon Israel, ha ke linti jong ke jing shisha. Kadang ke jing long riunyam, klem jing riu blay. Ha ke shikentin ngila ban ong, baki la pai dieno ki kon Israel, na ka jutang baru blay. Halor ke ni ke jing long jong ki kon Israel. Kapenlong yau blay, ban kot yu Hosea, tang bon supin bena, ya ke jing bishar ke jong blay ke hima Israel, Henry ru, ban ya thu ya ke jing iet, ban ke jing map ke jong blay, ya ki kon Israel. Kumno, ban ya thu ini ke jing iet ke long ke jing keli. Kum tahu blay, ula pendon kam, yau ni unong ya thu lupa, Hosea, dah ka jing im jong Hosea kabangin sanya pej hadien ban yo I kumno ba oblay ula penan kam ya ka jing im jong Hosea ban yo thu ya ka jing it ke jong ya ki kon Israel. Kedan gawe ke jing tha kabakren syapangkan ke kitab Hosea ka ongkum ni. The book of Hosea is about God's relentless pursuit of an unfaithful people. It's about him and us. Kata garika dor jangan dekat kitab Hosea. Dah kita ke jinglam perang tu ngin ya poino syakawai ke benta bagata kalong ngin ya pet syapang jong Hosea. Dan tan sibon ke jing tip syapang Hosea hagak tien ke jong oblay. Hosea ka kerteng kamut unong pelat lani unong penim. Uday ukon jong obiri. Uday unong itu lupa haka hima Israel hadin wamas. Ngilaban sungut ho ulang ubriu baru blay bahan nama budai unong itu lupa. Ubay yang na kebentah jong ublay. Uday ubriu ubadan ka buram hau. Meneh ka basdang ngalo ong yipi. Baka jing im jong Hosea. Kaya ka jing im jong ka waypat ka love story. Jong ka waypat ka jing itu kana syapang jong ka jing it. Tong ini pet kumno kerja ya bat kumno bakani ke jing im jong Hosea kalong ka way na kita ki love story ki bakrao ke daw ka ding namar bau blay ula kot yu bau syong kurim ya ka goma pa sya ka tien ke jong blay ha ka kitab Hosea pinyu iya ka dekat ka baar ong ka tien ke jong blay ha bau try ula kren ha ka ba ningkong Hosea utry ula ong Hosea kilet syem hame ka tengah ki jingklim baki kon ki jingklim namar ka ri ka klim shibon da ka ba ino ya utry. Kumtang yu I nama kata bahkan ni ke love story ke jong Hosea ka sedang dah ka bau blay ula kot ya Hosea unong itu lupa ban let ban syong kurem ya ka briu ke tengah jong ke jingklem mano ni ka goma ka Bible ke itu ingi bahkan ni ka kon diblaim goma ka kerteng jong ka kamut ban pendem Syusyu abaka Bible ke batai syapang ke goma haka dekat ke baar ke ongi ka dekat tengah ke jingklem haka kot ba pareng ki pendan kam dekat ketien harlot deki wei ki ketien ngila man sngotot dekat ketien pareng ngila man ong ke dekat prostitute ke dekat nuti ke briu ke ba im auria kumsa ke love story jong Hosea ke sedang nang ni haba mo ulahap ban pin kongo ya ka jingkot ke jong oblay ban syong kurem ya ka briu ka badai ka nuti ka briu
kabaklim ke tengah jong ke jingklim. Mudur mapi para bangit bihin. Kat you nong you thuk lupa. Ubreu bareu blay. Ubayeng na kabenta jong blay. Ubreu badan buram hayeng hasam ke imlang salang. Ublay ukpa you. Bode ban syong kurim pat kenuti. Ngamudur ki breu ki la pandan shibon ki jing perkat Yehozia. Ngaju mudur kum ke nuksale se mudur se mopi para bangit biet. Lalu blay upa yu pastor pun syong kabat kenuti. Ki para bangit ke balang ki la pandan shibon tili ki jing sengau pat ke jing perkat. Pangangit ke la long kum ta. Yehozia ru haban yat lembaga ta kapor. Hendrai blay ong Yehozia ban syong ka pat ke breu ke bokum kene. Ka love story ka sedang nang ta. Ka Bible ka yuthu bo Hosea ula kongu ya ka ni ka jingpa jong ublay. Ula let pan siem ya ka goma ka nuti kum ka kurim ka jong u. Ngamodora ka sengi yuthu. Kila ya klay ya ki juban lang. La dok ni ruspa lapang ni shitam haduk ba ka jingyap hi kan pet ya klat yang i. Ngamodor kila ya ong para maki. Kila ya klay ya ki juban lang. Para bangit biit ngamuduru ya ke jing jong Hosea. Ula perkan shibon ki ka ba ula ban le bat ka goma. Nang ta shishu tugin pet nakagomo o Hosea ulayo laingut ki kon. Padu blehi daladi ula ai ka kerteng jong kini ki kon. Yu kon ning kong ude yu kon singrang. Bala pen kerteng yu u Jezreel. Baka jingmut jong kini ka kerteng Jezreel ong ka ketien jong blei. Na marsa tangkat tu kat ni ngan penihar keput ya ka snam Jezreel halor ka ying Jehu bat ngan penduk no ya ka hima na ying Israel. Kon ke baar, kena ke kon kentai. Baru belai ulang Hosea bude ban ai kerteng ini ke kon kentai ke loro hama. Baka jingmut jangan ke kerteng loro hama kalong namar ganonum isnaisho ya ke ying Israel pa ngan dang map yaki. Ke kerteng jong kon ubalai, udah kon singrang. Baru belai ulo ong Yehozia. Bude ban ai kerteng inu kon singrang ubalai. Ulo ami. Baka jingmut. Jangan ka kerteng. Lo ami para bangit biit. Namar pim long upat lang jonga. Ngaru nganom long ublay jongpi. Kani ka love story kam kut tanghang ta. Hari ong kaktien jong ublay. Hadin katukan ni por juga jing syongka syongkurim ke jongki. Hadin laingut ki kon bo boleh ula kerku yau goma ya ka goma bat yo Hosea. Ka goma ka lit pai biang sya ke jing ka berim kum ke nuti. Haklanong ka baar ka khot ka baar to ithu ingi o Hosea ula ong ki kon ban pa wan no eka. Henry kam tre ka sngo tenat hakata kerukom jongka kum ke nuti. Kagoma kala penken ya ki juban lak baro. Oh kala kelet ya ke kabakila ya kular hado ba jingyap hi an pen ya klat yangi. Hakini ki sngi ki dan kini kitin pareng ki jupan dan kam habaki kren sepang ke jing penken ya ke juban lak ba ke jing bam le hok ya ke syongkha syongman ki bot ka kitin infidelity, dishonesty, lies, betrayal. Ki baro kaya day bat ka goma, bat ka ka bakala le Yehozia. Kam shimle hong, kala tong, kala shat kala, ya ka jingidai ke jongki. Kala kelet, ya ka ketin jutang, bakala klay hakmat ke jongblay. Klaim dah perkat Yehozia kumunong itu lupa. Klaim dah perkat ya ka gerdan bat ka burom jongu. Klaim dah perkat ya kita kilaingut kikon. Kala nangam bat syate haki jing snubha. Jong ke jing penhun ya ke jing kwa brai jong ke dok kum kenuti.
Sisen perkat para bangit biit. La skosen yo Hosea. Usyakri jong ublay. Ngamudur lahap banyat. Ya ke por jo ke jingpat dok nun. Ya ke jing sengau jak buram. Ya ke jing sengau kenja. Ya ke jing sengau temang. Ulah deban ruai ngamudur. Born tiliki heartbroken song. Kani ka love story kamkut tanghang ta para bangit biit. Hanay ka bating pat. Hakalanong kabalay. Hakalanong kabalay. Haduk ka dekat ka beningkong. Haduk kabalay kikitin ka baong kumni. Tiu try ula ong hanga. Nang let it. Ya ka briu bala it. Da ulok jongka. Bat ka ba klimru. Kat kumbau try ula it ki kon Israel. Laki pai ki wei pat ki blay. Bat ki brai ki kepuso kajur. Kumta. Ngalatin. Yaka haladikat sankis bai rupa bat shihomar ukau berli bat shilatek ukau berli ngala ong hakaru panyai ap yang abun singi panom le nuti bat panom long ke tengah uwepan kumta ngaru ngan long hapa kini kita khat kia thu baka goma kala shat dino kat kom ki biblical scholar ki batai baka goma kala shadino ha ki brio ki babat yaka kenang bakan lat na ke jinglong marau susul abatai bala da omdan batit pat ban pelat yaka kat kom ka anjong Moses kabala tho ke kitab Leviticus kelanong ba arpo ke dekat ba shipo day pan penyap no eka da ka balen temau da pipuli Leviticus kelana ngaba arpo dekat ke basi pau ke dan giktiin baru brio baklim bak tengah jong wepat ubaklim bak tengah uparamajan on penyap no shita shisha yo tau baklim balita ke baklim batu segam kelade bangan ha kani ke hukum ke badan ke ha ke kitab Leviticus ke hukum jong Moses kum ta ke bati kena bahai ka kalong ke jingkut ke basosi Henry bakom kita kepor, ublay wo ong yo Hosea ke dekat ke beningkong jekel nong ke balai, nang it ya ke brio balai it da ulok jong kabat ke baklim ru, nang it ya ke brio, kum ta ada kejing pun kongo you blay, ulalet bantit ya ka, da ke dor wala da ke dari ke tengah jong uhiru, kan kum gaan, ke di ke tengah try. Hendrai uhak bantit ya ka. Pat ke dekat ke bahar ke yathu ingi. Ya ke dor ke bamu ulatit. Ngapen puli menefis syak dengan puli biang ipi. Ya ke dor ke bamu ulat siu ban yopan. Ya ke goma. Kum tangalatit ya ke haladi kat san kis bai rupa. Pat shihomor ukau berli. Pat shilatek ukau berli. Ketali ke dor ke bamu ulat siu. Kini ke jing liat jong Hosea ke pen mau ya ke wei ke jing tho kita ke pareng ki ong Gomer should be stoned but she was restored ya ke Gomer la de ban sha len them mau Henry la pen pai pat ya ka kam kut tangah ke besiu Henry Hosea ula pen temai ru ya ke jing dei jong ubat ka sengap kini kiktian ke ba Ukraine o Hosea haka hak tu ki benta ke ba shadien jong dekat ke bahar panyai ap yang abun sengi panom le nuti bat panom long ke tengah uwei pat kum taru ngan long hapa sisin perkat niki kintien sko kum bau renew open temai ya ki wedding vows ki jong u ya ki juban lak ki jong u bat ke goma ke jing itu ke kut da ka bayat hu baiklah sedang temai biang sesisin ya ke long ying kalong sem ke jongki. Parlok sam banget biit. Pat yang hilang barok kiba pet ya kini ke program. Ke jengkeli kini ke puar kalong. Hatu kani kam day. Ke love story ke basmotanan ba. Hatu kani kam day mo. Kata ke jing itu kana syapang ke jing it. Ke basmotanan ba. Ngangit pin menjur bat ngapin dong hot pastor. Ke day. Parlok samla ki berki Valentine's Day. Hatu kanikam day ke love story ke basotenat ba. Naki love story bara. Kani kejing itu syapang kejing i jong Hosea bat ke Gomer. Kala I min sim dia babun gut kinong tho. Ki ban tho kon.
ban pen mi ki novels na ka jing im jongki. Kawai na kita kari ka kat redeeming love. Balatho ka Francine Rivers. Filap ban sapuli kini kat redeeming love. Finyon Amazon. Hawat la donru ka film. Balashna na ka jing im jong Hosea. Tong ini pai. Siya kawai pat ka jingkili. Pagkata ka jingkili ka lang. Balay, bau blay upa. Yu syakri jong u bani syong kurim pat kanuti. Balay bau blay upa yu Hosea unong itu lupa ban syong kurim bat ka brio ka jingklim. Kejubab kalong u blay udan ke jingtemu. Ban pen i bakata ki jingtemu kalong ka baningkong ban pen i ya ka jingidei ka jong blay bat ki kon Israel kalong kum ka jingidei shitnga shikurim. Kebaar ke jing temu kalong ban pen i ya ke jing long jeng ki kon Israel baki long kum ka goma kabala klem ha ke jing day jongki baru blay namar ki jing mani blay tau ke jongki balong baki laya mani ye ki blay tau ye blay bal bat klet no you blay bayam kejeng temu ke balai kelong ban pen ipat ru sama para pengabi ikan ni ya kejeng ke jong blay ya ki kon Israel kumba u Hosea bo kwa bakin one pai no shau kum ta kani ka pen i kejeng temu ka ba kraw tam jong ka ba ta kelong kejeng temu jong ka jing itu kana jing ka ba kraw na ki ba kraw tam ba ta kelong ka jing ka jong blay ya ki nong pop ki bakum mga bat mapi dah gitu ki jing batai ki bangila ya kran je kamat ngini poi pat se kawai ka benta jong ya jing slok bakata kalong bangin pet na kani ka love story jong Hosea ya ka khubor ayu po blay kwa ban kran yangi dan bon tili ki khubor andre kani ka pol shan ka donut jonga ban pet tangi kawai bagata ka khubor ka bau blay kwa ban pin kan mau yangi nakani ka love story Hosea bat ka goma bata kalong ka bor jong ka jing u blay the power of God's love ka bor jong ka jing jong u blay dan lightly ki khubor jong dan lightly ki bor jong ka jing ka jong u blay naka love story jong Hosea bat ka goma tong ini pen iwe hadin iwe pan kabalingkong kabor jo ka jing ka jong blay kalong ba ka jing ka jong blay kalong bom chukot ka jing ka jong blay kalong bom chukot kay ka penlong yu Hosea banlitit ko goma what hadin ka ka bakalale yu what hadin ka infidelity betrayal ka tok ka syugor yu kay ka ba penlong yu Hosea ban pentamai ban bateng biang ya ka jingidei bat ka goma hot kay ka jingkong ka jong yu blay henday na lord ka ni ka deiru na marbu don ka jingit ya ka jingit ka ba bom jukot hado ba jing yap hi on pen ya klat yangi pakum ta ka pen kan mau na magata yangi para bangit biit ya ka ni ka jing shisha ba ka bor jo ka jingit ka jong blay u kalong bom jukot dan bon tili ki bentah ka Bible ki ba yathu yangi na magata ki ba pen shisha ka jing shisha ba ka bor jo ka jing ka jong blay kalong bom jukot larang ipas ka ktien jong blay ha ka kitab Jeremiah kaladang ka balai puway ka dekat ka balai la itu yangi ya ki ktien ba blay ukai ka declaration ni ki kun Israel ba kata kalong wangala ya pa da ka jing bom jukot ngal ya pa da ka jing bom jukot nakilat ka bau blay alat ban syakri ye ki khna kadon ka we ka bala jukta bhai ka do not ka jonga bat kata kalong haba ki klong ki khna ki sha benyo hakikimi ki pa ki jongki Pat man la kapor bangi kindu iki kis ki bakum kita ka jukta iko do not jonga bat ka jupen perkhat bat pen kelianga kumno kala ban long baki kimi ki pa kilaban ino iki kon jongki kilaban pendukut no ya ka jing ya la ki jongki kon
Par kawai ke setiap ka panganang duai halo kani ke jingling min sim halo kani ke benta. Laya lama nga syaka kitab Isaiah kalau nang ke basau pu kendai. But haka dekat ke bakat san kihtin ke bawang ni. Hatu ke beriu ke lapan klet ya laki kon badang bon. Bakal misun kon ke pok jongka. Kalau ke jengkeli. Shisha kini ke lapan klet. Penban nganom klet ya pa. Hakmi ngalam mudak ya pa ki slakti jonga. Ki kinro jong pa. Ki hakmat jonga hala kesengi. Kini ke dekat ke penken mau yang apleng. Ke jing it para beriu ke lapan dekot. Ke jing it ki kimi ki pai ki kon ke lapan dekot. Riem. Ke jing it ke jong play kalong bom jukot. Para bangit bi it ke tadi ke bor jo ke jing it jong play. U it yangi da ke jing it bom jukot. Orang dan bon tili kita kat ketin jom lagi sam si spotlight kat kat nyo sam reply line Isaiah san pusau si po kini baru kita kat ke pen i nama kata bau play ula it yingi da ke jing it ke bom jukot para bangi bihet ngam tip balai play u ai ni ke kubor ringa dan ke jinget Bahawa ai kena ke kubor, ha kena ke sengi Valentine's Day. Siapang ke bor jo ke jing it ke jong udan ke jing temu. Om day bo shu ai tang nama pensotan nat ke skor ke jongi. Udan ke jing temu. Nama ke bor bang pen krek ni ke jing kran, ila pen krek rengkap ke jing duai. Baka jing temu nget di nama bo yu i, badan manore mano ki bapet ni ke program, lembak ke local channel, lembak ke YouTube, piyat lembak ke bor, jo ke jing syak pendekut ke jing it. Pis ngobam dan ba it ya pi. La kalau ke jing it, ke jing it si tengah. La kalau ke jing it ki kimi ki pai ki kon. La kalau ke jing it si para, kadang ke jing dekut no ke jing it, ke jing it si sin si sam. Si pis ngau wadu blay it shu ye pi. Namar ke jing ke ba pikin du lembak ke jing pang jing sitam. Hendak ko an penken mau ye pi para bangit bi it. Bau blay it ye pi. Da ke jing it bam jukot. It ye pi da ke jing it ke ba bam jukot. Lada dana prenjong pi ya lembak ke por ba pis ngau bam dan ba it ye pi. Ya lembak ke por pila syak pendekut ke jing it para brio. Ken mau ke ke kubor ke de ye pi. Bau blay it ye pi. Da ke jing it bom jukot. Ke bor ke ba ar jo ke jing it ke jong blay kalong. It yangi wal ladangim it yu. Pai biang syak jing em jong Hosea bat ke goma. Kawai ke bangiyo ino Hosea kalong ulet wan walada ke goma kala lindan kala syat kala ke tok kala ino yu bat ki kon. Ulet wat deka. Ya kini ke jing it apen pau lemba ke jing let jong u ban tit biang ika. Ban pentama biang ya ke jing day jong u bat ka. Kapen ken mau yangi. Baka jinglong jo ke jing it ke jong play. It yangi wala langim it you ka goma ka klam it you Hosea. Ka goma kala tok, kalau goma kala lindat, ka goma kala klem. Hana Hosea it. Bakum tak ka penken mau para bangi it ke jinglong jongi. Wala langim it you. Wala langi klem ngi tok ngi lindat ngi syukor you play ngi betray ke jing day jongi baru play. Play udang it yang bat ye pi. Dan bon tili dekat ke pen shisai ke ni. Yones suwei sau kat kendai kapen ken mau ingi ya ketu ke jing shisha ke boong ngi it mangi ya na ba ula it shwa yangi. Sitish ke nong rom ke banglapen polis dang mene ya pi ke yetu ingi ke ong no na maru Christmas bangi dang long ke batlot bor hamar ke biang ke ya oli yap ye pli ke bam riu play. Henry ke dekat ngan puli ke dekat ke ba kenai ti kam tam shibon ba mental apa kesani de ke senam jungu on pen emingi no na kata ke jing bitaru play. Na mar ladang men bangi la long ki nong show la pen suk no yangi bat play de ke jing yap ukon jungu. Lalu puli kini ke dekat ke ba Henry hadu ke dekat ke ba Shipo penyu la batai ke jinglong ke jongi ngilong ki bakumno number 1 ngilong ki batlot bor ke ba ar ngilong ki bom riu blay ke balai ngide ki nong shon ke jong blay ki basang ngidan ke jing bitar ke jong blay Henry persya jo kini ke jinglong ke jongi para bangit biet
Kajing telon, kajing bam riublay, kajing long nong shon, kajing bit dan kajing bitar kajong ublay. Kada khat ka pra kong. Ublay, ula pen ila ka shina sha yala kajong kajing I changi. Hapanginang long ki papam. O Chris ula yap ipli yangi. Kumta para bangit bi it kan ka pensisya na magata. Ya kan ka jing shisha baka bor ka ba jo ka jing it ka jong blay kalong. U it yangi. Wala rangim it. Ya u it yang apat ya pi. Wala rangi telat ngi kelon u it yangi wala rangi shat kela ngi let sting ya ka jing long brio ka jingi ha ka jingi dai jingi badu. U blay u it yang apat pi. Para bangit bihin nga kuan pen mau yipi. Bangi yo ikan ke jing it jong blay ken mau. Om day namar bangi long lovable kembali on ka pareng mo. Bangi long kita balapan syait Om day namar baki jing le ki jongi day ki good deeds ki jongi. Ngi yo ini ke jing it jong blay. Om namar bangi dan ki kerdan. Om day mar bang long pastor. Om day namar bang long nong elam juga balang Ngi yo ini ke jing it jong blay. Nama bu blay ulai it chua yang pat yipi. Kata ka di ka jinglong, ka baat, jong ka bor, jong ka jing it, ka jong ublay. Ka jinglong ka balay, baka bakat du. Jong ka di ka bor, jong ka jing it, ka jong ublay ka long. Ka jing it, ka jong ublay. Ka tap, ye ki jing ringkang baro. Pabiang si ka jing im, jong hozia bat ka goma. Kaya ka bala jam para bangit biit ka long. Ngi kabapenla yo Hosea baun it biang ya ka goma kapenla yo Hosea baun liban tit ya ka ban siwi ka dor ban yo biang ban pentama ya ka jing dai ke jong ubat ka dai namar tangkawi ka daw ba ta kalong ba ka jing it ka tam ya ki jing ringkang ke babon ka jing it ka tam ya ki jing ringkang ki babon kumta ka pen mau yangi kani ka jing shisha para bangit bihit baka bor jo ka jing it ka jong ublay ka tam ya ki pop ki jing ringkang jong ibaro don bon tili ki bentana ka bible ki pa pensishay kani lal pi pai kitab proverb klan nang ka ba shipo ka dekat ka ba kan kalai thu kumni ong ka tin jong ublay henry ka jing it ka tam ya ki jing ringkang baro kum juru akashiti jubring kong jong Petras lakran shai ya kan ni jing shisha baka jing it katap no ya babon belien ki pom we Petras kanang masaw ka dekat ka bapra ka jing it katap ya babon tili ki pom para bangit bi it kataga ka bor ka jing it jong blay katap iki jing ringkang baro compare ayu ba pila le na magata hakajing im jong pi kadon ka bor ka jing it jong play ka bantap ikajing rengkang jong pi baro hakajing ya lenti jongi ngi kilon ngi or ngi ham ngi mensaw para bangit bihin compare kanu sin ba pila kelon kanu sin ba pila telot kanu sin ba pila ham kan mau kadon ka ikajing it ka jong play ka bantap ikajing rengkang jong i baro don bon ngot para bangit bihin ila di ngadi way ni kita ubalamat ikan ka bor ka jing it ka jong oblay batap jing rengkan baro nganum klet ikaw ka session ka bangayo pa uwe usamla nganum itu ka kerteng jong u hare kata ka por ka bangayo pa ni syang mo ni uskna samla ude uyathu ka jing kumno ba ka bor ka jing it ka jong oblay ka tap ka jing rengkang ka jong ubaro Uni ukna samla wan ke yeng Kristan hare ka pring ke jinglong samla ke jong u ula sha yelam baka bat kumta ula ngam haki jing sobha juga perthai haki jing di kya di kenja bat kamtam haki jing di yaki drugs bat kumta an kata kurkom im ke jong u ula ngam sekawai pat ke bentan jong kurkom im bat kata ula sedang manik suot bat ayat hu bon ka por uju pelot halom jing tap uju syang haki rehab center ban manmumi udan be hapa lom jingtam bon ka kenta pelap yu hanta lom jingtam usyo pa usyo ka kmi haka por bom tibri onda bobuan bo yetho yang awang pastor nga juat ini ka kti bat na ka snam kalami nga shem dia ka tu ka snam bat nga tho haka diary ke jonga bat udan ka diary bat ka diary baro ka dika balat tho da ka snam ke jong
Ong hawe ke sengi ka orang syong kumta kalawan ke jing siap tieng ke dan ke jing yele ka bajor pat kensan ka orang dem hang ta peleng kita ke jing yele uyui I yau jisu ubara iki kti jong u berpen I iki dak ke bala mong haka kti ke jong u jisu bat u jisu ong I u haka ke jing I pau ke jong u u khat yu ong ku khon wan si shanga nga I ya pi o nga kwa ban len so jisu ban ba yu tang ba ngamla ban len juang ngamla ban len ban kumta u persyang ban damang ta ban duai ba kum kata kapor keadaan ke jing serput ya ka mat ke jong u de ki ke bala mong jong jisu bat u ang na do nang ta ngasngo bakawan ke jing pelan ya kita ke jing syak te syak khum ha ke jing im ke jong u aingo yu blai bun yu polok samla menta u de we ni ki syakri ke barat ba ke jong u blai pendon kam yu ban ya thu I ke testimony syaki we kumno ba ke jing I ke jong u blai katap ya ke jing rengkang jong u bara para bangai bi compare nama kata ayu bangila le te ki pop ayu ka bangidan kanu snam ki mingila buri compare ki ke bangila le compare kanu sin ye kelan ngakhat ye pi pinyang apa pi kelan para bangai bi namar balai ngi dan ke ka khubor ka babha ublai ubadan ke jing I ka bor jo ka jing I ke jong u katap ye ke jing rengkang jing I bara ngine pun kut no ya kena khubor hakene ke just saying like kran chapang ka we niki love story haka bible ba ka jing emo hozia ba ka goma ngila yu I ba bleu dan ke jing tmu ba usha le ba upa yu home hozia ban shongka ba ka goma ban pen pau ya ka jing it ke jong ui ki khon Israel ngila pe ka khubor yu ba bleu dan ban kran yingi ngila kran chapang ka bor jong ka jing it ka bala ka balong bom jukot ka bor jong ka jing it ka ba top I ka jing rengkang baro ka bor juga jing it ka bu it ni wala ngim it ju ka jing khat ye pi para banget bi it ki ba pet ni ka program la lembak local channel lembak YouTube hakano no ka jing syam hanu no ka jing kendo jong ka jing em jong pi wan man mat ni ka jing it ka jong oblai wan man mat ba ban pediang ni ka jing it ka jong oblai ha ka jing em jong pi ka behapan le tang ka we basta ka long pa shu jisu da ka jing kala ka bomon ong trying apan mam iki pop jonga baro pa si sin nga khat ye ma ha ka donut ka jonga khat you pon long sim jong ka jing im ka jong pi pat pan u ba pin yo mat ya ka bod jo ka jing it ka jong u ha ka jing im ka jong pi ngan pun kut no ini ka jing kran jonga da ka ba ye thu ye pi shapang unong tho ya ka jingrai ka ba laispa arpwe ka bandi ka jingrai ka ba khaddu ka bangin rai ka ba lapin kala hasin ka paring ka ba ka kerteng jo jingrai ka paring ka oh love that will not let me go ya ka ni ka jingrai la tho du George Matheson ka daw ka penong yu ban tho ka long bahadien bula da benete ktien ula kemit lenti shibon bon se shong kurem ba ka ni ka brio bula it Henry kala wan ka jingkala ba ta ka long bola yo ke jing shitom ki kmat jong wa ka bagi doktor ki ong un samat la bo numla ban issue ola yo thu ikani hakani ka brio ka bola de ban tek tien ban anda kala yo sngo kala pelat no you pat ko ong kam la ban ya rengkat bolu brio ba mat la kum tau la de ban ya le maka por jong jing pat do not hendak keniat por nang ta kasnam khat praspa prapuar ka parajong u kalairap you bon pendep ke jing puli theology kalin puli Greek Hebrew baki wei padru kenang bakala ban long ke jing Christian you bon pendep ke jing puli bakum tau lala ban pendep ke jing puli keniat por nang ta kan ke parajong u kaladi ke pat saka por jong ka bakan syong kurem no par hakata ke janmien haswa ke sngi jong ke jing kintiu kurem kalong ke jing mit ka bashitom ha yo George Matheson namar kawan ka jing pen ken mau ya ka jing it ka jak ka baula sya pendukun
Namar ke jinglong matla. Kalong ke janmiet ke basitom. Namar bo sungthop monum don syuk manu ban krisyan yu. Namar ke pararu. Kali ban syangka kan sakenti ke yathok no. Aka sengi ke babon. Kum tahu ladan apa ke jing sngau kenja. So temang. Udan ke por. Ke bau sngau. Bau umla ban sungthop syuk. Aka ke bau la. Budi ban le. Pada buku mengata ke por. Ula syim ya kulom jongu. Baru ulat ho, ia kena ke jingruai, saudli ke dekat, tang apa, 1 minit. Bak ke deketin, kelapan kelah kasih kong, jing it, kababat ya nga pendam lah mensim bersuai, ya lah jing nga penpaipat, bahagi tuai ke jing it ba. Ketari ke bor, jong ke jing it, ke jong boleh ke paring ke jerai kong, oh love that will not let me go, I rest my very soul in thee. I give thee back the life I owe, that in thine ocean depths its flow may richer, fuller be. Ublen kerhu yengi, bangga jingduai jonga kelong para bangit bihit. Bahan dalakut kini ke jeseng shimet mapi, pen pediang yu jisu, pen mat ya kini ke bor jong ke jing it ke jong u, ha ke jing im ke jong pi. Tohnya duai. Nyanyu emakan rat. Ba me mikran ni malaka por bangi don ban sngap ika ketien ke jong me. Ban ngatip kan rat ba me midon ke kubor ban kran ni lemban ke kubor ke ba me malai. Lada don pring jongi kan rat ki ba don ni ke jeseng. Ki ba don kam ban mat ke jing it ke jong me kan no nugur kom ngaduai ku kan rat ban pendai ni ke kubor haki. Ada dana pering jongki kan rat lembaga jing trei jong mensim bako jong me ko try melapin kendo iki ka pop ka hok baga jing shisha khat iki ka jing kala ka bamot ko try bakin pediang ye me ko try ha ka donut ka jongki gen pediang ko try ya kini ka jing shakri ka jongi yai kren ni lembaga ketin ka bako ka jong me mahap ki pop jonga irap ni ya mahap ki jimba kelakran ki jonga ku trala dan nu ko bamir ka kum ka mon joma irap ngin klet di kata ngin pediang tang ka bedai ki jong me shim ka buram shla di nama ka di tang man kraw pat inga ban mandrut nama rau jisu nom pedem ka pan kini baro amen ngila poi ke bentang ka bangin penwai no ni ki shakri jongi yublei sei sen blen kurkui ngilang baro ngin yerwai ke jingwai ke balai spa arpoi pat hadin ke jingwai ngin sagi yeng lang ngin yok priang ya ke jingruku penwai. Ajing it kababat yanga gan pendem lamen simbal swai ya la jing im ngapen pai pan bahai ki twe ka jing it ba kanang plong ka Shan jong me in kam shai kam for night ajing men kabawat yaga dolut ya me kedap kamla na i hasun simpuling banken mau jengkular barem ben step jing yam kanja ading snakabashan yanga ban pet na minay
Tôi ni yang lang baro ngin yo priang ye jingkar khu pengwai. Kejingai jong Jesus Christ kejingi ba oblei pa lam kejing selong umen sim khut. Kedan kabat ngilang baro ki badan hen ka por ki pet ini ka program. Hai kedan lam mereka ki partner kelas tak perthai na dum tash atau bom jukut ru. Amen.